Wszystko się gryfnie hajcuje, Pieruna no czemu jak już w los? Pieruna no i kaj jest ten koniec świata, czekał aż tu piźnie, a tu Pieruna nic. To gonia se tego hopa, bo Pieruna najważniejsze to żeby być przed Tivoltym, jo? No jak może Pieruna Gorol przejść gra szybciej niż jo? To by była gańba fes. O, Konor, moż abfall. No, ten też Pieruna najszczęśliwszy nie był. A sikolibę jakby się nadupcał Pieruna, co to 13 już biała, a przecież ty nie dupisz na grubie opy, ty się Indianerem. Jak mnie tak ostatnio ciepło, to żech potem żygał cięgiem przez 3 tygodnie, a żech nie piął. Bardzo żeś jest śmieszny opy. No i pokazałbym wam zakończenie Pieruna, pewnie żebym wam pokazał, ale nie mogę, bo Pieruna siedli te opy w tym Ubisoftie i pomyśleli, jak Pieruna Hanysy będą szpilać w ta gra i oni już ją przejdą, to potem kajby nie mogli pokazać zakończenia na YouTubie Pierunie. To jest szpatne. A Pieruna ujek Otto mi opowiadał, jak jeszcze pływał na Szlezwiku Holsztajnie, bo nie byda o tym godał. Ty giździe ty! Jak ci ciulna! Ożek zdupił. O. Moż! Ożeż paciuloku! Jak on nie trafił, to ja nie wiem. Taki żeś mądry biał. Nikaj nie płyniesz! No, to było krótkie fes, ale richtig fajne, ja. Ja już jak gro przeszedł wczoraj i muszę wam powiedzieć, że to jest Pieruna jedna z lepszych części Assassin's Creed'a, oprócz tej pierwszej, co jest moja najulubieńsza. Ja wam godam, że tamta to była fes richtig fajna, ale ta też jest dobro i no jak już ją przejdziecie, to nie ma tu Pierunie co robić oprócz tych misji takich dodatkowych. Najważniejsze to kaśmy ją ciepli przed tym gorolem za Krakowa, nie? No to pyrsk. Jożech kaś tu widział was ryfleje.